Congress amei phu anghoi aphan kilik kachedan pon along Mallikarjun Kharge kehai pon. Phre achiklo kedamtang niphai 17 arni All Indian National Congress asong amei phu kilik asai pado pondet pen pini vote kalakha pado pon tanglo. Congress asong amei phu anghoi aphan banghini abangphu chepate pon. Alanglitum amen lake Mallikarjun Kharge lapen inut abangphu amen Shashi Tharoor. Det angkangpi along long 36 adim vote kejok aboha paman pon. Banghini abangphu aphan song amei phu anghoi rat apun achak kangvai pon along pini kehai pon abangphu lake Mallikarjun Kharge alangli henlo. All India National Congress asai hempi Delhi rongsopi along todap adap porphai 9 pen vote kalakha asai deng ponlo. Bonta halapu Uttar Pradesh alongri along vote kejok arni kilik aron atang karkan aphuthak Shashi Tharoor pen Congress Central Authority Chairman Madhusudan aphan tokjir alo pen pinpur alo pajir pon pusi birta ripdun long. News Desk Report, Karbi Anglong Live.